E óras ki bu ta finaliza, bu ten kustumu na dividi kabelu pa mexas ô bu ta poi kremi tudu di un bês? Nau, N ta dividi un bokadinhu, má avês N ta xatia ki N ta baza tudu kremi na kabésa. Oi minis, firmi forti. Bom minis, hoje N traze nhos un konvidadu, un krespu, lindu, maravilhozu. Ivandro, ba aprizenta bu kabesa. Nha nomi é Ivandro Pereira, N sta li djuntu ku nha amiga ki ben konpon nha kabelu ki N tinha un bokadinhu, N ka sabe fla nhos, el ta splika nhos daki a poku kuze ki el fazen ku nha kabelu. Ivandro txiga li, nton nu idrata kabelu, dipos nu finaliza i produtu ki nu uza é kel-li, skala. Nu uza skala pa idrata i pa finaliza kabelu. Komu é produtu tanbe 2 en 1, el dja kustuma sprimentaba otus produtu inda skala el ka tinha sprimentadu, nton nu rezolve sprimenta skala pa odja mesmu si ta da ku se tipu di kabelu. I rezultadu foi kel-li mesmu, fika ku un krespu super difinidu, vulumi, tenta da un vulumi gosi li komu é primeru dia inda manhan el ta ten más vulumi inda. Nton, tanbê na kel finaliza ki un ta finaliza se kabelu, un ripara alguns diferénsa entri kabelu maskulinu i fimininu. Di meu é tipu 4A i di sel é tipu 4B. Foi diferénsa mésmu ki nota na nos tipus di kabelu. Nton, foi igual ô foi diferenti manera ki un finaliza bu kabelu i manera ki bu ta finaliza? Na manera ki bu ta finaliza é más midjór, pamodi mi N ta izajera na sénas ki N ta faze. Tipu, óras ki N ta pui I kremi pa idrata kabelu N ta pui mo na sena N ta baza na kabelu muita mi N ta kre nha kabelu nkorokoladu dipos e ka ta fika sima N kre ma sima bu faze-l es ta es ta bunitu nha. Ya. Nton nhos komenta tanbe la inbaxu si nhos ta si nhos ta kustuma idrata kabelu si nhos ta panha un monton di produtu nhos ta aplika na kabelu sen Nhos faze kuza. isu. Minis tudu ke dimas ta faze mal. Faze mal. Nton ten ki ter un kuantidadi sertu. Ami N ta kre Pa algen ta trata nha kabelu ma prublema é ki mi N ka ten algen pa trata nha kabelu. É mi ki ten ki ta trata di nha kabelu, N ka ta faze-l di manera ki ki N ta odja vídius ki ta pui ki N ta tenta faze igual. Bu atxa ma mudjer ten más jeito na kuida di kabelu di ki ómi? Ya, ta dipende, ómis tanbe ki ten ki ten jeito ki gosta di se kabelu ki ta kuida, ma mudjer axu ki gosta más. I bu ten algun kuidadu antis di bu idrata kabelu ô nau? Antis di hidrata, so labal ki N ta labal. Bu ka ta aplika ninhun ólhu, nada? Nau, N ta so N ta labal, dipôs N ta pui kremi pa hidratason. Ah, nton gosi konta minis modi ki N fla-u ma u ten ki ta hidrata kabelu. Ku xanpú pa laba kabelu. Pa laba kabelu, sin. Ya, i dipôs? N ten ki ta pui. Máscara. Máscara, N ten ki ta pui máscara na un poti pa pa ka meste pui mó dentu baion pa N pui na kabelu. N ta pui na poti, ya dipôs ten ki ta dividi kabelu pa N pui siparadamenti. Ya, i Asi pa kabelu hidrata. fika más Dipôs bu ta gostozu. dexa uns 15 ô meia 15 óra pa ya. hidrata. I óra di tra, bu ta torna laba ku xanpú Xanpú? ô nau? Nau, nau, bu ta pui un kuzinha di. Kondisionador. Kondisionador bu ta poi em kuzinha, bu ta tra, dipôs bu ta dexa kabelu seka un bokadinhu, dipôs bu ta ben Na pui toadja. na toadja. Yeah. Dipôs bu ta ben pui kel bokadinhu di Di kremi pa di kremi ya, pa finaliza. finaliza kabelu pa fika más ku kaxu i más bunitu. Sima di Yeah. meu sta li nhos ta odja li. Ya, mi nes kustumu di Ivandro era so idrataba kabelu, tra i dexa bai. E ka tinha kustumu di finaliza kabelu. Finaliza, E ta atxa ma so ku idratason ma dja era. Da puba kremi idratason ta sai. Kel otu dia ta manxe mo ki N ka faze nada na kabelu. Nton truki é pa minis finaliza kabelu ki pa pode ten más day afters, né? Pa Tem kabelu ki pode ta dura más. Hidrata dipôs pa finaliza, si ta fika más bunitu. I más konpodu tanbê. Tenpu ki eu tenpu ka korta kabelu. Tene Pa tipo korta? es tamanhu di kabelu. Sin. Não, Última vez ki bu korta tinha mesmu ku korta baxu, bu deus dexa Foi kria. ke? Acho que Um foi ano, ano dois passado anos. aqui. Ano passado, já que estava estava fim de ano. Yeah. Nunca bai com intenção de corta. Um bai, um foi barbeiro só para dar um Só aqueles chapos ponta. assim, ó. Ficar, não sabe, não sabe Yeah. com minha cabeça hoje, gosto de fichar, o canto abre hoje, um aquele dia fazendo. Cabelo ia fica baixo mesmo, nka go, nka curti, nem fim de ano nka bai mas. Será que se algum barbeiro pa li? Meus barbeiros se identifica, tem um barbeiro, são cabeleireiros, mas eu também vou falar, corta só ponta. Se bu ka toma cuidado. Se ka toma cuidado, só ele tudo, sima Yeah, também é mais que ponta. Que foi nha caso próprio. Vou dar rapaz cabelo bonito, assim, com hidratação, tá pensar também mesmo, mesmo tá na cola assim, mas pelos vistos produto que esta pui pa cabelo fica Tudo mais é tratamento Yeah, de tratamento, cabelo. tratamento. Esse meu que ainda costuma estar falando meninas, mas tipo, mas cabelo de meu também que nasci assim, é que era assim. Yeah, Foi yeah. tchau anos de cuidados e tratamento com meu cabelo. Para hoje só assim bem cuidado e saudável. Então, meninas também falam tem um corte também super fixe nesse cabelo. Yeah, nesse Então, produto ali. Yeah. Também deixa link de Instagram, Yeah. de coisa de van, tudo de baixo. Meus vai seguir lá nessa página também, tá postando umas fotos Campeão. fixes, maravilhosos, campeão Ai. com os crespos. E quem sabe gosta, começa a cuidar mais desse cabelo para postar Tem, mais tem fotos. que ter cuidado, tem que ter cuidado, vamos cabelo assim tá fica com mais aspecto mais bonito até. A mim de mão cada pua nada. O produto que eu usava mais também para finalizar esse cabelo é aquele de Novex Brilho Escandaloso. sim, sim. E por acaso também foi matéria super certo com esse cabelo. Mas hoje, como não, ainda que tinha usado escala, não resolvi não usar escala para deixar nesse cabelo. Então não faz um vídeo de finalização. Se nós criou hoje a hora que um finaliza esse cabelo, é lá se nós continua a seguir vídeo, ok? Pero tropa de ouro tá estante. Pentila começa a unir da banca. Fermenta curte, black que a dama é branca. Me quel junto. Panja, tem um copo na mão, controla a pancada de banda. Aquele nigga tá espeta, tá boa, tá piar, pra tirar munição, tá desrachar. A minha boca que abranja, que hoje é motivo de espanta. Sabe tudo, o beat tá mata. Minha gente me tem um dama, tá mexe cadeiro, tá pensa essa samba. Fel, twerk, flamenco, funk, visitante, música minha junk, black and white, afro punch. Pra niggas que lia pra baixo, que sempre que eu toque desgaste. Pra niggas que lia pra baixo, que sempre que eu toque desgaste. Tantas vezes é canalha educativo, que lia mesmo pra ti. Tantas vezes é canalha educativo, que lia mesmo pra ti. Baila capaz, hace tempo pa' contra bancada. Que espera de un joke, mas nunca que curto se espiar. Shawty work on Rihanna, se tipo que açúcar mulata. Putaria tipo funk, de branco mora panda. Que baila capaz, hace tempo pa' contra bancada. Que espera de un joke, mas nunca que curto se espiar. Shawty work on Rihanna, se tipo que açúcar mulata. Putaria tipo funk, de branco mora panda. Então, meninas, é isso que que foi vídeo. Então, espera meus cursos, então deixem os liquivando para finalizar o vídeo, ok? Lá, Yeah, se canal nós é de cur- boa gosto. Se nós curte aquele vídeo ali, nós põe like, nós seguir nessa página na YouTube, ele tem na Insta também, nós pode seguir. Ele tem talento, então cuida alguém de cabelo, ele cuida da minha cabelo, não sou bonito, nós pode olhar. Vá. Boa, vá. Nós fica Fica fixe. bem. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. White, afro punch. Pra niggas que lia pra baixo, que sempre que eu toque desgaste. Pra niggas que lia pra baixo, que sempre que eu